Сахасыр информационный берегин Үскүтаһардын көрөгөт студияга Елизавета Васильева Лалибин. Маңнай кылгастык сүрүн сонунтан. Нюртага оны усалданга жон олорор жетумайда. Үс астаг ого онна жактар сурба сооланылар. Республика школалары гордойду гимнин толору акцията кийин кораттан сагаланда. Горной лугур лелер кым хачықтан бұты педесті ақтар елді өлетін қамдаған ұлыста ұстар біл ақпыд. Білісті. Бүгін Сарсырдан Юрбаға чағыны жеға тұрбыт бағарғы үс астақ оғоны күтті жақтар сұрыма сұрланылар. Әбелері соғдақ бұғамыт алжарқай туынан бағарына часқы ғылыра кей көрін тұллабыд. Маз жені от олорчы салабыд. Білеген бағар тоқтан тақсыбытын бағарылыр. Сибир түбәлті ұсалдан ұлығын барығынығар болла. Ол күрдік бәлін түйін Ленске адынан ұлысы 38 А адырғығар тұрар. 12 квартиралақ 2 мәндеменне оларор же күл көмір болла. Бұ және 2-тінші 13 ұлағаты тұла аяқтарған ан тұттыптыра. Отшыларғы 12 ұлған ан квартира күлістерін тұттар бұттар. Бұхарын айдар от 2 мәндементен сағылан бұтын көрбіттер. Әмсағалай бет соқ тені тәлләркенлері аймақтарынан көрділер. Мы бахарнадар министерством сигнал тиган бухтах. Это ангахата мити сигнал лангер биттер. Он туда полда ген такан, когда он дитен не уне. Он там иди сразу что. Ильян кирем от доктора ди умудра. Он там кой тубу. Я мне ти усту бутум бикратик. Это ола буну хунар бутумы. Он там ти жонда. Кәрі бары бағарына масығына бады бұз, милисиялы. Атын солындырға, әлөнер үйі тору ұрмоста бұра егін Россияға транспорт инфраструктуратын төрдіттен саңарды бұланығар келлер яқтырын сөп. Ол күрдің бұра бұталыстыва қамығы етек кетінші сүрбет өт сылға дере магистральный инфраструктураны кенгетей етеніне төрдіттен саңарды бір кәлім торымығар бейін бұра егі бігергетті. Бұ барылар опсай сумалары 3 триллион салқобай керінге. Вице-премьер Максим Акимов әтерінен әлөне бәм остата сіппіт қоппу түрдік рейтінден бұра егі. Ол әрін бұ бейінші ке барылы бейі біләхін көңінің бірді лоққа келдер яқпеттен Акимов әбенетті. Навигация кердің ағы ұстық кәміне тағығы тейі түміктен әнерер. Күн бүгін жатайыттан төқтүрге дере, Уопсайы үз Роман Денисенка қапытанына капитан Бабичев ден мұғы көйер ал онына үссекке суды назыл жалар. Үлі бұлан бұғытынан барар ден тұстағы әйттер бәлетілілер тағығы тейі көрдір өте бұлырынғы қолонноқ. Манды күлі әсетінде сүрбет өрдіс күнігер дере салғаныға. Илдархан Айсы Николаев кин курат бехес номерда орто школа үйренечілері Российской Федерация гимнин үйрүлях бұғығымайгыға толоруға сырытта. Бұ бұғыларынан алын сүйеғон үрдігі класы олора сақасырен бары күхатын қабықтақ кен ақсияны сағалатылар. Санаттаққа аспыт күн Илдарханын бігіге Россия кәдер кәскелі біттен бір айек туғынан ұяққа үлі батта абыда. Бұ ұяқ үйнер көлінені оны ұтшаты өй сана майғы сігілі түнен итерге әйтенне түрәуі дойдуға бәрін ілі болуладырға сірдер сұрыптақ. Онуға бір сүрін пұнынан республика бары сколаларғар дойду гимнен толырын олыққа келдері бар. Указ такой, когда худел бахкеге мяха социальных этим нерга хруйда критика хух эти лер бахтер у гимну будук толоро канада он но толоро кайда толоро канада сахари гимну толоро путун нада улус бу гимну толоро канада дишел бахтер олю мен не народ бетин багаханат не дере шептер турор сара хептер оле эти бу кадикт народ бетин багатын шепкет таянам будук улу бу хагала путан будук узкая кора путегар ким кора путегар бу эти колу хагала мутан худел нюрен долг. Антон Ежгенге ме бүгін орта сколы верен әчілері үчуталлар нехелектер бағылықтара, үйерек управленетін орайон жағалтадың лехеттері, осколы Ақтабай сағалатығыр бұстан арасыйы үрігі ерытын толардылар. Патриот мен санабар дәдудің таптыр, беренейлік, кене сәддарын тұғығар үлелер қамсыр. Бұйыл бейеха сақабыт сіргер сымағылы ғусылы. Оның сібәстен бейеха сколы бұтығыр арас тәрәхіндер ұтылалар. Дойдырдынын бұғалтырдыр үләлерігер саға федеральный стандарты келдерәлер. Опсая сүрбет оғыз қалы барыттан уада үләға тұттылысын жалар. Өсі бей бе стандарты әйел тоқсынның маңнайғы күніттен олыққа кере. Ол күрдің бұл құчуат бұра абылатығыр олар иығылар, отчуат оңғыр ұтығар ұчуат саңа бей ектерін келдеріге бір қалы бұтуған үрденер. Манан сетімден сақасырын бұғалтырдырғарынан семинар тәрейділер. Икетинче хурбе усилгадыли федеральный ханга брабаларга бухгалтерская учет кирихтах. Ол кепсети хите бүгүн наха актуальный. Тоди така кайдах хепка учет туртан, кайдах толоро учет туртан государства үбүн сөпкө туганы тутулуктах.
Бүгүн холоборун бу семинар БТР концессионное соглашение на учет туртугунан тема бар. Кин коракка сооппардар массыналаргар уратып ыылаах номердери туруорар боллулар. Россияга билигин көлө белетигер саңа гостулыммыттара, ол урукку гостукытта бир гөлелир. Биги устар бөлөкпүт номердаг белелери ГИБДД көңүлүнөн дубликаттыр кампанияга сылжар. Саргы өтө күннөн жак айдак дубликатылыкка сөпөбитий. Резвета дараба бу манна оригиналтын токто уратыта суох дубликаттарын орун тахараллар. Бу пресс-массынага бир минут эгер без заготовка оңоголлар. Алюминий материалтын оңороллор. Салгы бу кенне баран манна баран краскаланаллар. Бу барда номер барда бир минут эгер оңоголлан тахсар. Быйылгаттан бу манны квадратный номердер оңорор болулар. Манны дубликаты уңа өттүгөр урулах массына сопардыра сакастыктарын сөп. Оларын бу маннык номер масына кеннегер эре ийлилер Сихили Бихеха дубликат туғынан компания директора Семен Николаев кепсияға Семен Ахиха қандық түгенге бұ дубликат оңыттыр келелері. Андыра боларын. Арас түген болар жан хүтерен чөп, алжатыен чөп, оны түгенге бихетерілті келін оңыттырылар дубликат номердері. Бихи материал бұд барата официальный терілтеттен закупту бұд о ротак. Ол терілті Россияден бір соғытық терілті болар, хамай улахан. Кенеттен бардың оборудованиятын закупту бұд, пластиналар бұдың закупту бұд, олеген гостандарға барды әрепетті әр. Мақтына бұн, бұл манна дубликат оңыртыры келәтшілер, масына регистрациялағын туғынан сертификатта ғабетер бұл транспорт паспорын жасылжар болуқтақтар. Елизавета. Сарғы хитиндері дейін мақтанабын, бұхай фирге бірділі ағым Сарғылана Федорова қолбын осырытты. Бүгін аңдайду телевидинетін күне 1916 сыллақы ООН Генеральной Ассамблеяда ошыраттақ пленарный мұнняққа телевизионный программалар атасты ғыға тұғыланмыт күні анырға әтейкілдер біде. Түхеді бүкін ағаяқ сылтан бәтті абалетінлер телевидине историята үйен нара түгер сағаламыда. Манық Америкаға, Японияға, Себескей Союзға сөт 1900 сүрбе сыллартан электронный сардаңаны видеогынан көрдіруіне туханан бар біттіра. Антон Горный Лугар кім қатшықтан бұд әппетнестағы тәрілті соғытығын нәйленіңіға күндәғі өңіні оңырыр. Білген тұстағы тәрілті күңі кәмге чуалан атақтанғын теги ұллары түгірілілер сейлі кәлір сүжекі. Кім қатшықтымы дәпетінестәқ тәрілті дұробеларынан қатшықтақ жон жарықтақ болаларғыр тұғылан 2-тіңчай 1 сылтан өлелер. Салаячы Анна Барашкова ИСУС бар мастер сұбатын бағала бұд кеге. Арас курустарға, мастер-кластарға идетін тағымын үрдәпет білетін үлеттергер тірерден күн бүгін 10-чы болан түбігірелер. Әдір күргіттар ол, күргіттар берсе, сығынын табатыгын имитидне хала бахалатлар атак туун убахатыгын меха туу өрөлөчөлөр. Бастан бу имитерге өрөндү бит. Бастак гыхты бит, анта илете бит, антан бу имите бит. Үчүгө сөйлөйтү бит өлөбүтин. Билген көңгө кемге ордук чолан атактаңган өрөмөнүн тигитин улларыдын оңороллор. Клиенне фавориттоо арантытын уну кадын кадын аралык. Кулурата хоох болгон аттан алалар кулура. Кадын кадын. Берет бес. А ты говори. А ты говори. А ты кунина уже битер холовуре. Уже будем битер холовуре. Все мед этер бэхэн боун тутун еще баатык аврахтан бед дилер. Дихилэ хүдда кахам нилахт улэли иллэр бит. Кахана мюхэнэн. Үлеттер оңорбут өңөлөрүттен камнастаналар. Онон таңа сәрәти гейтинен муңурдаммакка арас кайыскалары тобулалар. Кардыскы тахарыта парикмахерскай онна ритуальны өңөлөрү оңорон эби үпкелеринеллер. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бержигестех. Аммага бүтүн аандойду таң сатабылла жон неделелеринен ситимнен бээ жайлатын теремит предпринимателерге тенне саңа сагалаачыларганан 2 күннөк терехин болла. Сихили улустагы устар бөлөкпүт материалгар көрүн. Аммал ұғығыр күн бүгін арас жырықта құрбаниеттары бәй жылаларын тәрінден нәхелейінеға үгіс өрітті қайысқалақ өңіні оңырылыр. Білінгі тұрғынан әтті үстерінен 5 предприниматель, ол егер 6-12 жоғыз тәрілті регистрацияны ағын үләлі қамсы сылжар. Кененерген аң бүтін аңда жұтағы сатабыллақтар нәделелерінен 2 күн нәқтір әйін бір сіргіқтігі аста. Были местные производства, деньги кустях акцент урдук блин якаб. Именно местные производства, ама бурдуга хаддах тахарабты, ама бурдун би хлеб он работу, кинили тах
Предпринимательство дене билин руку курдук. Аты тутуна нера болбакка, холбрати билин эдер ул кэнэнэр бэха. Ама аквапарка тахэ хайн дэн. Мэнэ хангластан түрүттэх Александр Васильев аммалу хугар бэтэн бизнес бирэйэгэнан кытынна. Александр туризм өттүгэр элбэх саңа тилэрэ киллэрдэ. Ол курдук сайынын амма бэга аквапарка рэйэн саңа сүрэйэнэ кэя хото киллэрэр багалах. Бо аквапарк основной холобрати американской горки, он манит его курдука, он улитка, специально бета, он только доктор Балла. Сырда, он холобрати к самматтан, аллара рюшке тюхер, гна, аллара катамаранга катаглы, подводный то, туризм и тюр, усейна. Терехинге Чокускай Кураттан технопарк резидентна Наталия Борисова кыттыныла. Манна кени бэтин оңорон тахары продукциятын билиһиннерде. Итинне амма бурдугуттан дробияга тухалах утак оңорон багарарын тухунан этикиллерде. Хачистон требованиятын кэпсетен бараммын. Именно бу амма хеттен аламын үннеремин соку ораммын дарых кумарам. Икки күннәк тарихын түмүгүнен саңа сагалаачур баанниттар сүбә амаланы опыта тастаганы кынаттанан таркастылар. Лилия Яковлева, Михаил Мишанов, Саха телевидениеде амма. Аллара бестәк мәңге хаңалас улуһун эдер специалисттерин иккердаларгар улустагы мәңге кескеле күрәк болла. Конкурс улускы чат декадатын черчитнен онна сударыстваны деятель СССРыз народный депутата Иннокентий Гаврилевич Игнатьев үбрейдәк тәрәнгер олғыран тәрінінде. Күрәк бастығы түхімағар инстаграм нүңі коластағыңа әлбәк колығы қомуйбут он специалист кытында. Манна кыттачылар бәдерін білігіннәрділер, таланларын көрдірділер, онна республика сүрін қалғаларын бұхары тула кепсеттілер. Кыйлаққа мәңге кескеле атың әректері етенне Иннокентий Игнатьев атынан стипендияны анықтыра. Бұл апса үтчат декадатын түмігінен беге бұл үтчат форумының тары тұрабыт. Бұл хақау сереме білді жондарын күтті хақас кәпсетей бұхытына. Ол кәпсетей онына бұл тарайын түміктерінден беге бұл ұлыспыт кадры өзерімін ауынықтақ бұл. Оның тағынан Министерство по делам молодежи жағылымдан молодежная администрация тарихтақ бұл. Олонна бе ханга чилеттери комит тохтахпут. Бу частага сахалы сонуммут итенник биги берилер бидин көтүппекке көрүнгөн этенге болун ханыгыскы фирге көрсөк кадири.